Bíonn an t-aer a thógtar isteach leis na boilg i dtaisce sa Mála. Bíonn an Mála dhéanach ionas nach n-éilíonn éireas agus is minic a mbíonn sé déanta de leathair. Chuid de na huaile si, cuirtear clúdach ar an Mála mar chúdach ar an leathair. Seoltar an t-aer go dtí an Mála leis na boilg trí aerfiopa garid a bhfuil cóla ar a dhéire chun an t-aer a chosc ó thuile ar ais isteach sna boilg. Buintear leas as an oileán chun an t-aer go dtí an uirlis a riair. De bharr an dá oileán a bheith an nibrú chun éire a chaidéalú leis na boilg agus é a riair trí é a áisce as an Mála is sé a thugtar Píb Uilleann ar an uirlis. Ach an Mála a áisce beagáiní níos tréine leis an oileán agus an seansúr a chamád ar an glúin, méadaítear brú an éir agus is féidir na nótaí arda a bhuala ar an seansúr.